Mistor Abdur Rahman Riyasuddin alias uggwá Lifestyle. E báiyain, inor hotá mui onoráre mane ki video r last ottu hoim, ken hoilé onorá ekká gorí báfo, tuáñrattú en uggwá sabi asé, ze sabire niki duniyar hár ek dorwaza ki gorí faribá, kúli faribá dustó. Sóiyi fúnno onorá, zodi onorá zodi English báca zano de óile onorá hár ek din niki muckil muckil ham asé, samne aibó, e hín onorá ki gorí faribá, try gorí faribá. Duniya yiánor mazé ki 1.75 billion maincé English ore ki goré, use goré, English zane. Toi añárar youth, añárar giya, añárar zedún niki somajor mazé añárar maincé mane ki añárar koumor bútore en en manúic asé ze zará niki mane ki English no zane. Zatte niki mane ki añárattú English or mazé hotá hoó en hoilé beci muckil ói zagói. English or mazé honó ekkán mane ki ration card ittadi mane ki daktor ekkán slip diye otóba honó ekkán diye otóba honó ekkán hora fore en hoilé añárattú kiyólla beci muckil ói zagói. Tará English or mazé endilla komzur kiyá asolor mazé? Añárattú English keéngorí sóhoze añára English ki, zibá niki añárar e báca, Bangali báca hoói, zibá niki añárar matribáca hoói, héndilla gorí aró keéngorí English ore hoi faijjum, ei video ibár mazé hín beggún ki goríba, faiba. Onorá hoi faro no zani, añára cóñço táite óite ekkán hotá fúni aiyí de, keén hoilé sawa uggwá fua aiyí de English faile mottor mane ki uitar nan kiyólla hoi no faros, uitar nan kiyólla hoi no faros, itar nan híte de Kuran yián fori farer, tui kiyólla fori no faror, ite kiyólla fori no faror, mane ki añárar baf ókkole hoó de, añárar mama ókkole, añárar sasa ókkole, añárar mane ki ekana gucthí hoó de, uitar nan kiyólla no, uitar nan no, endilla gorí añáráre hoóat tákito. Accá, eçé kissú maincór mane ki matár mazé gúredde keén hoilé sual ekkán de, Ingres ziín niki manúic accíl, Kiristan ziín niki manúic accíl, híin de sári decán giyói, híinottú de decór giyé ekkán hókumot accíl de yían de giyói, ítarar báca ibá lla eçé tágiyói, ítarar báca ibá lla fura duniyar mazé famous ói giyói. Onorá cúkuriya mano, ítara giyói de, ítarar báca baáre giyói de yíanolla bóli. For example, mui doma, ehón English ibá óilde global world language de étolla bóli, añárar decór mazé kissú manúic Mongdur ar kissú manúic Yengumor. Héçe bútore Mongdur ine Bangali báca zane, Yengumor ine Bormis báca zane. Te héçe ezzone uggwá uggwá no buzér. Te global báca uggwá asé de ibá ki? English. English zodi dini zone zane de óile cúndor gorí ekzon dusárar sáte communicate gorí faribó, zate niki mane ki ítara hotá hoit faribó. Kiyólla hoilé aijjar duniyar mazé content creator ttu loiyaré héndilla mane ki ration card, bátor card, daktor hánar slip, héndilla zedún niki mobile software estemal gorór, YouTube, Facebook, Google, Instagram, Telegram, TikTok, zetodilla app estemal gorór, hínor mazé mane ki beggúnor mazé ki golaiya? English golaiya. Te hétolla bóli añárattú English ore buzónnan beci zoruri asé báiyain. Tóile eçé tinnán hotá buziyum. Ke English ibá global world or mazé endilla famous kiyólla language ibá, endilla mane ki ibá fura duniyar mazé kiyólla English báca ibá endilla famous. Ek lombor. Dui lombor óilde English cíkonnan kiyólla añárattú important de nizor life or mazé. Tin lombor óilde ibáre keéngorí asanor sáte añárar demakot añára cíki faijjum onnore English ore. Te héçe bútore sorboprotom aiyé hoilé ibá fura duniyar mazé kiyólla famous de English endilla global world or mazé. Te yían hoitó sailé mottor keén hoilé e duniya yíanor mazé 7000 ottú aró beci báiyain báca ki goré, exist goré. Héçe bútore beci mochúr báca óilde beci honnúa English hoór. Te yían zodi hoitó sailé mottor keén hoilé British or 1922 mazé ki British ziín niki accíl hínor raj soillíl. Raj mane ítarar hókumot goijjé. Decór mazé eriya fura ya Canada lóti India, India moto, endilla US lóti aró Australia, endilla UK, ziín niki, ehón ziín niki dec boinniya, hínor mazé British ra ki goittó? Hókumot goittó. Óre, fura duniyar mazé ekkán hotá mana za de, 450 million manúic ki goittó? Hítarar manúic accíl hon tarar British ar ókkol. Te hítara báca honnúa estemal goittó? English estemal goittó. Te maincólla bóli manúic mojbur ói giyé de keén hoilé, honó ekkán haz wagaira, duan ittadi, business wagaira, intin gorá foille mottor hítarar báca ibá zoruri, cíkonnan zoruri. Ei cíkonnan zoruri óiye de étolla bóli e báca ibá global world or mazé ki ói giyé de, endilla mochúr ói giyé de, zate niki mane ki ibá báca no zanile mottor maincé uániyan hái no faitto, mane uániyan kini loi no faitto, business gorí no faitto, duan wagaira ittadi zedún niki gorá fore, edún gorí no faitto, zate niki ítarar báca weak accíl de yíanolla bóli. Étolla bóli last ottu zaiyóre English ibá cíka foijjé. Kiyólla hítarar population ekká gorí beci accíl British ar ókkolor, e British ar ókkolor English giya báca ki English. Te étolla bóli beggúnottú English cíka foijjé yíanolla bóli ki English endilla aijjar duniyar mazé ki ói giyói, famous ói giyói bái. Accá, thík asé, héen tuúna famous óiyore aiccé, kissú maincór monor mazé sual uçíbo de. Tó aijjar date or mazé, aijjar taríkor mazé ibá keéngorí famous óiye, tó yían zodi mui hoitó sailé mottor development of technology and science or zoriya. Híba keéngorí en hoilé, Internet hoçé Amerikar. Amerikattú ki báca? English. Te internet de hone banaiye? Amerikaine banaiye. Internet íba kiyór? Englishor. Zeddúr niki internet aijja fura duniyar mazé internet uggúa soler eriya, endilla artificial intelligence otóba zeddúr niki content creator ókkol asé, añára Facebook, YouTube, Instagram, zeddúr niki asé internet, internet óilde Google, wagaira zeddúr niki asé, híin óile hone banaiye? Amerika banaiye. Te Amerika ki? English dec. English mane íba English ítara ki goijjé? Cíkke. Te tolla ói aijja duniyar mazé internet zoriya mane ki zar zar átor mazé, tar tar átor mazé ki asé? Mobile asé. Yíanolla bóli zar zattú ki aiyé? English aiyé. Hétolla bóli ze fate mane ki English sára ai mari no fare. Hétolla bóli fura duniyar mazé English ki ói giyé de? Famous ói giyé de. Yahá tok ki mobilor zibá niki keyboard uggúa asé, añára Englishor mazé CB, Christopher Latton bóli uggúa manúic asé, híbaye ki Englishor mazé banaiyé de. Aijja híba noóito bóli añára mane ki edún waniyan internetor mazé search gorí no faittam, en gorí no faittam, on gorí no faittam, mane ki añára Google or mazé waniyan mangi no faittam, ar waniyan mane ki decor hóbor battiri sai no faittam. Te eddúror mazé buijjó no hozani English ibá global world or mazé kiyólla endilla famous de, endilla mochúr de yián, e yián buijjó no hozani. Zodi buijjó de óite kile dusára reason or torof aiyé. Dusára illot kiyén goille añárattú English cíkonnan important kiyólla añárar nizor life or mazé. Te yián zodi mui hoitó sóon de óite kile hokkán reason asé. Te hokkán point asé de, ér bútore ek lombor point óilde kiyén goille English technically ze niki no zane, ítattú bout muckil ói zagói, ze niki English or mazé weak, ítattú bout muckil ói zagói, mane ki ration card wagaira, ze niki daktor or slip tilip asé, ege ittadi, ze niki hisab fottor dukanor otóba bebocáir ze niki asé, hín tin híte ki gorí no zane, fori no zane, híyanor zoriya ítattú ki ói zagói, muckil ói zagói, ze niki híte survival English edde no zane. Survival English mane kiyén goille, mane tura gori bati fare duwa, tuta muta ekka gori, tura mura ekka ekka English zane de, íbare hoó de survival English edde no zane, íte technically beci ki ói zagói, weak ói zagói. Dusára point óilde kiyén goille bái, en alok alok decor maincór loi yare ehón hotá hobar de óite kile, te kind of motto de ki, en uggúa manúic zibáre niki tui no sino, íbar báca ar dhoilla, tuáñr báca ar dhoilla, tuáñr báca matribáca, íbar uggúa báca matribáca, ziín niki tui no buzó. Onóggua global báca asé, zibá niki English. Hétolla bóli añárattú English cíkonnan zoruri, zaáte niki dui zonor dormiyanor mazé hotá hoit fari. Hotá hoile mottor ki óibo de yián de onora zano. Ar ekkán faida asé, zaáte niki oinno uggúa maincór loi hotá hoile mottor tuáñttú kade kissú ki óibo, faida óibo, otóba híbattú kade kissú ki óibo, faida óibo. Ar híyan hotá hobolla ki zorurot? English or zorurot. Hétolla bóli English cíkonnan zoruri de añárar nizor life ot. Yahá tok ki US or mazé, US or ziín niki boro boro college ókkol asé, héçe zai fare de manúic óin, zarattú niki English or mazé beci high level or fuain, héndilla mane ki college or nam hín hoile Oxford, héndilla Harvard, ziín niki college ókkol asé, héçe zai fare de fuain óin, ziín niki English or mazé beci maher, beci high level or fuain, héndilla fuain zai fare de, zattú niki ki asé. Tesara point óilde kiyén goille English cíkonnan añárar life or mazé kiyólla zoruri en goille aijjar duniyar mazé en hodún ham asé, ziín niki sámne zaiyóre honóttot hótom no óibo, híbar nam óilde AI. Long form óilde kiyén goille artificial intelligence. Artificial intelligence mane ki ehón bái ain boggula sai ói zargói, mane ki boggula pressure ói zargói, boggula mane ki añárar héçe mane ki virus foloman foli zargói. Automate away all the jobs. Every technological revolution leads to job change, and this will be no exception. Concerns over the rapidly expanding use of artificial intelligence. The danger of AI is much greater than the danger of nuclear weapons by a lot. The machines taking over is a threat for everyone. It's a threat for the Chinese and for the Americans and for the Europeans. Just like a global nuclear war. Hé job híba honómikká no fúlibo, ar híba óilde ki beci tool ókkol híba English or mazé available. Zaáte niki mane ki híba English sára no dá faibo, artificial intelligence hoó de híba. Hétolla bóli añárattú nizor life or mazé English cíkonnan important. Zaáte niki añára sámne zaiyóre artificial intelligence ore ki gorí fari, use gorí fari. Sair lombor point óilde kiyén goille Allaye no gorouk, onorar ristedar, onorar relative ottú zodi honó zonottú biyaram óiye de óite kile otóba hospital or mazé bótti goráiye de óite kile daktor aiyóre hoó de ki endilla endilla biyaramor babote tuáñre hodún hoibo, zaáte niki tui no buzíba English no tákile mottor. Te héndilla biyaramor ín nam buzíbolla zaáte niki English añárálla bóli zoruri. Kiyólla cúdu daktoror kaháni no óre. Honómikká zaile mottor honó zone English hoiye tuáñttú córmindogi óiyore ki gorá fore? Duanor fisé boi táa fore otóba mane ki honó ekkán córminda fa fore. Aijja English zanonor zoriya mane ki tui bout decóre develop gorí faribá. Aijja English zanonor zoriya ar zonor sáte communication gorí faribá. Aijja English zanonor zoriya ar zonor fúañti hotá hoit faribá. Tui ar zonor sámne mane ki izzot faiba, ar tui mane ki izzotor sáte solit faribá. Fañs lombor point óilde, yián óilde last of point. Zibá niki fañs lombor point óilde yián, mui zodi English zanon de óite kile, mui mane tui English zanon de óite kile tui hár kissú gorí faribá. Kiyén hoilé tuáñttú zodi aijja Hindi, Urdu, Arabic, Endilla de Bangali bácar mazé uániya saite mone hoó de óile English or mazé kessú fúnit fariba, English or mazé kessú sait fariba, English or mazé mane ki ibáre convert gorí English mazé fori fariba, zi mane ki alok uggwá moza. Héndilla mane ki ekkán mui hóbor faijjum de keén hoilé ki Banglar mazé forattú aró English or mazé fora bóle beci ekká gorí moza. Kiyólla Bangla de nizor matribáca suwa, Bangali báca ibá nizor matribáca suwa, zemon naki añárar Rohingya báca, Rohingya báca ibár mazé foronottu aró zibá naki English or mazé foille ekká gorí moza. Étolla bóli mui zodi English táke de óile English or mazé fúni farim, English or mazé fori farim, English or mazé ki gorí farim, hoi farim. English keéngorí cíkiyum? Te héçe bútore mui cúruttu zar nam loiyum, zemon naki Mister Abdur Rahman, Easy English Center or zibá naki owner. Ar uggwá asé Riyazuddin, ibá óilde this is my close friend. Riyazuddin zibá naki Rohingya Best Madrasa and School, alias Lifestyle, ibá uggwá mor close friend or bútottu. Ei iín báiyain iíne beci mehénnot ókkol gorér koumoré cíkabolla bóli ere, endilla English loi ere. Iínottú cíki fariba. Aró bout fuain asé ziínor nam naki mottú no aiyé, screen or mazé dekóra. Ei fuain iínottú ki gorí fariba, cíki fariba, itarar video sai fariba. Ar héçe bútore kessú hotá monot rakíba mor. Cúdu itarattú cíkile no óibo, báiyain iínottú cíkile no óibo. Kessú en en hodún hotá lagibo English cíkibolla, en en hodún hotá cíka foribó, en en hodún hotá monot raká foribó, mor hotá ziín naki ziyánor zoriya naki tuñí mane ki English or mazé improvement aní fariba. Hín ki hotá hín hoilé English kessú maincé mone goré de añárattú zodi English cíka foré de óile añárattú vocabulary and grammar cíkile mattor English ai zaibo. No, exactly not. Kintu ói, há, vocabulary de grammar zoruri lage, kintu héçe bútottu aró kessú en hodún jinis asé ziín naki yá toró zorur lage. Héçe bútore keén hoilé báiyain, añára zibá naki matribáca uggwá hoiya, ehón mui zibá loi video banam añára, ibá de more hone ki cíyai niya, cíyai diye né, ibá de mui cóñr tulotar hoi ere aiyé mor. Iyar mazé mottú vocabulary lage, grammar lage, no lage. Hétolla bóli mor hotá hoitó somot keén hoilé, if you learn English, so please practice, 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 practice and more practice. Tuáñttú zodi English cíkito mone hoó de óile vocabulary and grammar ókkol cíki ere boi tái no fariba. Zendilla naki matribáca añára hoi hoi ere aiyér endilla corom foógoi no foógoi. Corom ze dibo, aró hítattú ki no aiyé de, English no aiyé de, zar zar muúntu, tar tar muúntu mane English hoibá, búl óile mottor ódore cíkiba, zaáte naki mane ki uggwá zeçé zo éçe mane ki uggwá báfiba English, e hotá ekkán homora mottú binna gúmottu uçá foribó, mottú ham yián gorá foribó, I have to work this, mottú hono mikká za foribó, mottú mane ki hailla ikká za foribó, yíanoré keéngorí banai de, uánoré keéngorí banai de, yíanoré keéngorí banai de, English héndilla mane ki óibo de, cíkka óibo de, onora zodi lagatar 21 din otóba 30 din zodi challenge do de óile ibá nizoré nize hári ki amade tuñí di no fariba, give up gorí no fariba, give up mane ibá ma tuñí eri no fariba, ar mane ki practice gorá foribó báiyain. In English hoó de báiyain, te imagine goille no óibo, cúdu nizoré nize báfile no óibo. Ibár mazé vocabulary ar grammar cíki ere boi tákile ham no óibo. Vocabulary ar grammar cíki bade ibáre beci hotará hotará ki gorá foribó, mehénnot gorá foribó. Aiyók no aiyók onottú fúnat tákiba otóba ki cíkat tákiba otóba ki monorá ziín dahái diyum fuain hínottú ki goríba cíkat tákiba. Endilla Mister Abdur Rahman, Riyazuddin, alias Lifestyle, endilla bout fuain ókkol asé aró. Ei iínottú mane ki añárar Rohingyar mazé macállah bout English cíkar de fuain ókkol asé, itarattú mane ki onora itarar course híinoré ki goríba saiba, itara keén keén gorí forar de, keén keén gorí no forar de. Kiyólla aró Urdu zano de endilla fuain tákile ottór Urdu mazé, aró Urdu mazé bout, Hindi mazé bout ki asé, English course ókkol asé, híin goríba, zaáte naki English or mazé improvement aní fari aró nizor life hánoré ki gorí faro, cóhoz gorí faro. Ar hár ekkán mane ki English zanile ono fottí ekkán zane de yían hoó no, English zanile motton nizor life or mazé ekka gorí asaniyot foida óibo. Ei asani yían faibolla bóli kiyólla English ibá óilde uggwá global language báiyain. Ibá zanile mottor tuáñttú mane ki hár ekkán cíkibe, cíki félai fariba. Buijjó né? Étolla bóli mui mane ki English cíkon nan añárar life or mazé beci óite beci ki zoruri ar important. Hoite saile mottor mane ki conclusion hísabe hoile English hoó de ibá fúna foribó, onorattú hoó foribó, búl ók ba no ók, ar vocabulary ar grammar loi boi tái no fariba, zemon naki conclusion is first be a good listener for being a good speaker. Uggwá hoóiyattú aró bála, ar uggwá fúnoiya ówa beci ki bála. Hétolla bóli onora age fúnibálla cesta goríba. English or zedún niki podcast otóba English or video otóba English or ittadi zedún niki ogaira ogaira jinis ókkol asé, otóba añára Rohingya fuaindottú English cíkiba, fúniba, sob somoi life or mazé mane ki activity ókkol goríba, daily life or mazé zendilla niki activity goró, añárar matribáca loi, añárar zibá niki Bangali báca asé, íba loi aró endilla English loi aró ki goríba, practice goríba, zaáte niki añárattú English ki óiba, asan óiba. The gain is so much more than the pain. Motlob, añárattú zodi English zana foredde óile, añárattú mane ki practice gora foribo, ar in practice in mane ki tuñí zodi 30 din foijjonto zodi gori faijjo de óile lagatar, tarfore tuñí mane ki tuáñr gar bútore, tuáñr body r bútore honó ekkán improvement dekiba, tuáñr matar bútore, zate niki híyan loi tuñí honó ekkán hásil gorí faribá, ar nizor life ore asaniyotor torof, cóhozor torof ki gorí faribá, nize faribá. Ar ekkán last sual héen hoilé, keén hoilé báiyain, hár ekzone maincé zainto sar e suallan. Kiyá nan tui de English cíkibar hotá hoór, English ibá añáráttu mukammal bábe hoóñtte cíkka óibo? Tó báiyain, mui onoráre hoitó somodde mukammal bábe onoráttu English hoóñtte cíkka óibo, zeéñtte niki onorá uggúa mehsús gorí faribá, nize nize uggúa tojuruba gorí faribá, practice goitté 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 zeto practice goríba, eto English cíkiba. Étolla bóli nizor bali bácare zeto practice goijjó, zeto cóñço táite añára hoói ar aiyér, ibár mazé honó vocabulary, honó grammar no lage añáráttu. Tétolla añára maincóttu fúniyaré otóba mane ki, English hoóde ibá añárálla bóli unique uggúa language boni zagói, étolla bóli añáráttu ibálla vocabulary ar ki lage, grammar ókkol lage, ar híin cíki baade añára ibáre ki goijjum, practice goijjum. Zeto din practice goríba, héto tuñí mane ki expert boniba, héto smart boniba, héto talented boniba in your English. Te hétolla practice beci beci goríba, kiyólla ibá practice no goille mottor cúdu báfile has no de. En hodún báca asé, ziín niki báfile mottor ekka gorí sobok yad gorí félaile mottor aá zagói. Ar English hoóde ibá en báca no, zibáre báfile mottor has no, ibá óile practice gora foribó, zeto practice gorí faro, hásil gorí faribá English ore. Te hétolla practice more. Ekkán hotá asé de, if you learn English, so please practice, practice, practice and more practice. Tuñí zodi English cíkito sódde de gile practice, practice ar aró aró practice goró, zaáte niki tuáñr mane ki zendilla báca iya ibá homor mui héndilla tuñíyo hoi faribá tuáñr English loiyaré, zaáte niki tuáñr life ore tuñí asani torof nize faro. Ar zodi mui e video uá zodi onorá zodi honókkan video add gorí faijjón de gile, e video uá onorá zodi, onoráttu zodi zorurot no lage de gile, onorár gura gura báiyain, onorár héndilla mane ki fuain suain, onorár héndilla relative ore e video uá WhatsApp mazé ki gorí diba, send gorí diba, kiyólla endilla video banon beci hocto, onorá de dekór, edit or mazé, documentary style or mazé, storytelling or mazé, beci mane ki research or mazé, mane ki fottí ekkánor mazé ki hocto. Hétolla bóli e video uá mane ki WhatsApp or mazé, hár ek WhatsApp group or mazé ki gorí diba, share gorí diba. YouTube channel ottu dekíle mottor YouTube ore subscribe goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.